Цалынмӕ хистӕр кары адӕмӕн куысты бынӕттӕ агурынц, уӕдмӕ Ӕрыдоны районы хистӕр кълӕсты ахуырдзаутӕ зонгӕ кӕнынц, цы дӕсныйӕдтыл сахуыр кӕнӕн у сӕ бон, уыимӕ. Ахуыртӕ аразынц пъӕлицӕйы кусджытӕ. Мадзалӕн ис хъӕугӕ ахадындзинад. Сарӕзтой йӕ Ӕрыдоны районы куыстдӕттӕг комитеты ӕххуысӕй. Специалисттӕ аныхас кодтой ӕстӕм иуӕндӕсӕм кълӕсты ахуырдзаутимӕ. Инспектортӕ сын равдыстой дӕсныйад зонӕн уроктӕ ӕмӕ радтой дзуӕппытӕ сӕ фӕрстытӕн. Фидӕны дӕсныйад ӕвзаргӕйӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн радзырдтой мидхъуыддӕгты министрады куысты сусӕгдзинӕдтӕ. Базыдтой, цӕмӕй пъӕлицӕмӕ кусынмӕ райсой, уый тыххӕй канд ӕнӕниз ӕмӕ буары хъӕдӕй фидар хъуамӕ ма уай, фӕлӕ ма ӕнӕмӕнг хъӕуы хорз ахуыр кӕнын ӕмӕ зонындзинӕдтӕ фылдӕр кӕнын. Фембӕлд рауад цымыдисаг. Йӕ кӕрон скъоладзаутӕн фадат уыд сӕ фидӕны дӕсныйад интерактивон картӕйыл равзарын. Афтӕмӕй фембӕлдтыты фӕрцы сывӕллӕттӕ хуыздӕр ӕнкъарынц, сомбон сӕ цы куыст кӕнын фӕнды, уый.